Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райгуырӕн зӕххы сӕраппонд сӕ цард радтой ӕртиссӕдз ирон поэт ӕмӕ фыссӕджы. Чи нӕ зоны, зӕгъӕм, Калоты Хазбийы, Кочысаты Мухарбеджы, Елехъоты Мураты ӕмӕ иннӕты. Хъыгагӕн, уыцы ӕвзонг поэтты зарӕг аскъуыд ӕрдӕгыл. Фӕлӕ сӕ ном баззад ирон литературӕйы, сӕ ном цӕры адӕмы хсӕн дӕр. Абон нӕ ныхас цы поэтыл уыдзӕн, уый ном зындгонд никӕмӕн у. Афтӕмӕй та 45 азы йӕ уацмыстӕ цӕттӕ кодта хицӕн чиныгӕй рауадзынмӕ. Фӕлӕ йын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст йӕ фӕндтӕ фехӕлдта. Ӕстдӕсаздзыд цардмондаг лӕппуйӕ ацыд тохы быдырмӕ ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Йӕ къухфыстытӕ йын стыр хӕзнайау бахъахъхъӕдта йӕ хотӕй иу. Арф ӕмӕ сӕ бӕстон ӕфснайдӕй йӕ царды кӕронмӕ фӕдардта сӕ хӕдзары. Уыцы курдиатджын лӕппуйы ном кӕдмӕ ӕбӕрӕг уыдаид, уый нӕ зонын, фӕлӕ Хуыцау хорз ӕмӕ ӕрӕджы йе мдзӕвгӕтӕ бахаудысты хӕдахуыр поэт Фидараты Плиты Ельзӕмӕ. Уый сӕ ратӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагмӕ, стӕй мӕм сӕ равдыста, ӕркӕс-ма сӕм, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй ӕз базыдтон Бырнацты Ахмӕты ном. Йӕ къухфыстытӕ йын фыццаг хатт куы федтон, уӕд ӕргом зӕгъгӕ мӕ хъуын арц сбадт. Ирон поэзийы ӕнӕмӕнг хъуамӕ сӕрттива Бырнацты Ахмӕты стъалы дӕр, загътон мӕхицӕн ӕмӕ йын йӕ уацмыстӕ фӕхӕццӕ кодтон профессионалон ӕгъдауӕй сын ӕмбӕлгӕ аргъ чи скодтаид, уыдонмӕ. Ӕмӕ уын абон уӕ размӕ хӕссӕм, 85 азы йӕ ном ӕбӕрӕг кӕмӕн уыдис, уыцы ӕдзард поэты сфӕлдыстад. Бырнацты Ахмӕт мӕ бӕстӕ, хъӕздыг хӕхтӕ, рӕсугъд бӕстӕ, бӕллиццаг та нӕ цард, бӕркадджын зӕхх, цъӕх уӕлвӕзтӕ, сымахыл у мӕ зард. Ӕз райгуырдтӕн фыцгӕ дуджы, нӕ дӕн тӕрсаг, уӕнгмард, нӕ цины кой нӕ зарӕджы нӕ фӕстыл хъуысы дард. Мӕ уарзон дӕ, мӕ рухс бӕстӕ, мӕ фыд дӕ ды, мӕ мад. Ӕнӕкӕрон дӕ къабӕзтӕ, уӕлахизау дӕ кад. Рӕсугъд хурдӕм рӕсугъд тынтӕй куы рауадзы зӕрин, уӕд хъӕлдзӕгӕй рӕсугъд фӕстӕй фӕхъуысы дардмӕ цин. Рӕсугъд бӕсты сӕрибарӕй цӕмӕн дӕн ӕз ӕнкъард? Кӕд рухс бӕсты уӕгъдибарӕй ӕрвитын ӕз мӕ цард? Ӕвзонг риуы зон хъӕлдзӕгӕй ссис уым цины мал. Кӕсут-ма, ныр рӕвдыд хурӕй куы ссис мӕ зӕрдӕ хъал. Рӕвдыд ӕнгӕс, о хурзӕрин, дӕуыл узон мӕ зард. Нӕ рухс бӕсты нӕ царды цин ӕнхъӕвзы фӕстыл дард. Фырцинӕй та нӕ рухс бӕстӕ, цӕй, бахуд ды фӕрнӕй. Зон зарын дын мӕ зарджытӕ ысцинимӕ хъӕрӕй. Сергей, ӕз дӕм ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонд цы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрцыдысты, уыдон ӕрбарвыстон. Фӕлӕ ӕнӕуи та фысгӕ бирӕ фылдӕр ныккодта. Йӕ уацмыстӕ хо ныв дӕр кодта. Кӕмдӕр ма йын дзы Пушкины ныв дӕр ис. Архайдта афтӕ. Мӕгуыр ӕмӕ йын ӕвӕццӕгӕн гӕххӕтт дӕр кӕм уыдис мӕ кӕм чиныджы фарсыл. Дзӕбӕх сыфтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ фылдӕр афтӕ гӕххӕтты гӕбӕзтыл. Бакастӕн йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ сӕ тынг зӕрдӕбынӕй бакастӕн мӕ бирӕ ӕхсызгон бавзӕрстон. Коммӕ фестиваль ма ӕнкъарддӕр фӕдӕн, зӕгъӕм, фылдӕр дзы кодӕй фылдӕр бакастӕн алцыдӕр уый тыххӕй. Хорз мӕм цӕмӕн фӕкастысты. Цӕвиттон, нырма хӕрзсаби уыди. Скъоладзау уыди нырма. Ӕз кӕй кастӕн, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ фыст ӕрцыдысты, 16 мин азы куы цыди, уӕд. Ӕмӕ 16 мин азы лӕппу афтӕ куы ныффысса, уӕд уый стыр хъуыддаг, уӕд уый хорз хъуыддаг у. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон. Мӕнӕ ныртӕккӕ номдзыддӕр фысджытӕ чи сты, Рам Грис, Александр, Хъодзаты Хсар, иннӕтӕ. Уыдон ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй цымӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыстой? Мӕ фӕгуырысхо дӕн, ныффыстӕггой хуыздӕр уыдон дӕр уыцы кары. 100 азмӕ бахсрадзыди, куы сӕ ныффыста, ууыл. Мӕнӕн ма сӕ ногдзыды тӕпп цӕуы. Мӕ уый дӕр цыдӕр цӕуылдӕр дзуры. Кӕс-ма мӕнӕ цы гыццыл ӕмдзӕвгӕ. Чи уый куы бакӕсын мӕ фӕнды. Мӕнӕ кӕс-ма. Лӕппуйы зарӕг. Кӕдӕм мын фӕтахтӕ мӕ уарзон бӕлон, Ӕнӕ дӕу дзыназын, цӕрын нӕу мӕ бон. Ӕхсӕв дӕр мӕ фыны фӕуын нӕ зыдау, Ӕз уарзын дӕу уарзын, уый сусӕггаг нӕу. Мӕ арвӕй ӕрттивы мӕ калы тӕмӕн, Ӕртӕх мӕм мӕ зарон, мӕ зарӕг дӕуӕн. Герги уырыссагау баналон ке хонынц, ахӕмӕй дзы ӕппындӕр ницы и. Мӕнӕ зӕрдӕй куыддӕриддӕр райгуырди, афтӕ рахаста гӕххӕтмӕ. Нӕдӕр ӕм фтаугӕ цыма ницы бакодта, афтӕ зын, нӕдӕр ӕм нӕдӕр дзы баргӕ цыма ницы бакодта, афтӕ рахаста мӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ ацы ӕмдзӕвгӕты цы банкъардтон ӕз ноджыдӕр, мӕнӕ алы чи у, алы поэт, райдайгӕ поэт, уый дӕр литературщина кӕй хуыдтой, ӕви тӕфагӕн ма фӕзына, афтӕ никуы федтон ӕз, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕддӕ чи сты, цъӕрӕхснӕг нывтӕ ӕмӕ йӕ бынат чи нӕ нывтӕ, мӕ зӕгъӕм, ӕз дын, ӕз дӕ размӕ дын ростынтӕ уафын кӕнӕм биентеттӕ, ахӕм, ахӕмӕй дзы ницы и, ӕмӕ уый хорз у, уый, уый сын сӕ сыгъдӕг нӕ бахъыгдардта. Уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Ӕвзӕр хъуыддаг у, зӕгъгӕ, райдайын цӕуылнӕ уӕмӕ дӕ райдайгӕ, фӕлӕ дзы ацы лӕппу чи нӕ райдыдта. Нӕ дзы спайда кодта уыцы уавӕрӕй мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕм тынг хорз фӕкасти уыцы хъуыддаг дӕр. Адӕймаг цас цӕры, уыйбӕрц фылдӕр дис кӕны, йӕ алыварс дунейы цытӕ цӕуы, ууыл. Мӕ мӕнӕ фыццаг хатт куы ркастӕн Бырнацты Ахмӕты ӕмдзӕвгӕтӕм, уӕддӕр йӕ афтӕ дисы бацыдтӕн. Ахмӕты сфӕлдыстад мӕ зӕрдӕйы ныууагъта стыр ӕмӕ арф ӕнкъарӕнтӕ, фыццаджыдӕр цӕмӕй, цард куыд уыны, уымӕй. Цард куыд уарзы, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ ахӕм гуырдтӕ чи сты, уыдон фервӕзын кодтой нӕ бӕстӕйы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы хъайтардзинад равдыстой, уымӕй. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай фыстой ӕмдзӕвгӕтӕ. Кӕм ахуыр кодта, уый дӕр нӕ зонын, Ахмӕт. Фӕлӕ Бырнацы фырт ирон ӕвзаг куыд зоны, уый йӕхӕдӕг у фӕзминаг. Канд арф не нкъары ирон ныхас, фӕлӕ ма алы ныхасӕн уыны йӕ уидаг. Стӕй афтид уидагыл нӕ баззайы йе нкъарынад, фӕлӕ ма йын суӕгъд кӕны уидӕгты рухс. Мӕ уидӕгты рухс адӕймаг куы фена, уӕд дзырд ӕнӕхъӕнӕй дӕр бахауы йӕ зӕрдӕйы. Уымӕн ӕмӕ рухс куы нӕ кӕна дзырд, уӕд зӕрдӕмӕ фӕндаг не ссардзӕнис. Мӕ мӕ йомӕй тынг бафтыдта дисы, ӕвзаг куыд зоны, уымӕй. Ӕр дыууын ӕртыккӕгӕм азы райгуырд ӕмӕ кӕд хӕсты кӕронмӕ фӕци, удгасӕй фӕхӕцыд, уӕддӕр ыл дыууӕмӕ 20 азӕй фылдӕр нӕ цыдаид. Мӕ йӕ уыцы кармӕ ӕвзаг афтӕ базон, уый алкӕмӕн лӕвӕрд нӕу. Уый адӕймагӕн лӕвӕрд вӕййы Хуыцауӕй. Ӕмӕ-иу хуымӕтӕджы нӕ загътой, Хуыцауы фӕндӕй дзы поэт рауади, афтӕ рауади Ахмӕтӕн дӕр йӕ хъысмӕт. Бырнацты Ахмӕт, ӕз уарзын дӕу, ӕз уарзын дӕу, мӕ хуры хай, сӕрибар бӕсты хсиды цард. Дӕуыл у зон, рӕсугъд чызгай, мӕнӕн мӕ цины уарзон зард. Бӕрзонд цъӕх арвӕй худы мӕй, йӕ рухс тынтӕ дӕумӕ нывӕнды. Мӕйрухсы хсӕвты мӕн фӕрнӕй дӕуимӕ бадын уӕд фӕфӕнды. Ӕз уарзын дӕу, мӕ хуры хай, сӕрибар дуджы ма у нкъард. Мӕнӕн мӕ цины уарзон зард дӕуыл у, зон, рӕсугъд чызгай. Йе мдзӕвгӕтӕ йын фыццаг хатт куы райстон мӕхимӕ, уӕд сӕ мӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн хъӕрӕй фӕкастӕн. Мӕнӕ цыма сценӕйы уыдтӕн, афтӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзаг куыд зӕлгӕ у мӕ куыд зӕлдаг у мӕ куыд рӕсугъд у, той Ахметка йе рыгон зӕрдӕйы рӕсугъддзинадӕй равдыста. Поэзимӕ касти. Бӕрнон цӕстӕй уый йӕ алы рӕнхъы дӕр бӕрӕг у, уымӕн ӕмӕ ихсыд хъуыдытӕй дзаг нӕу йӕ поэзи. Мӕн ӕрмӕстдӕр ныффыссон ӕмӕ мӕ ном айхъуыса ӕмӕ мӕнӕ ӕмдзӕвгӕ-ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй фыссон, уый тыххӕй нӕ фыста. Фӕлӕ йӕ фӕндыди цавӕрдӕр ног хъуыды бахӕссын поэзимӕ, ног хъуыды зӕгъын. Стӕй агуырдта ахӕм фӕлгонцтӕ, йе мсис хӕлӕртты сфӕлдыстады чи нӕй, ерӕй афтӕ банкъардтон. Уый та йӕ рӕстӕджы загъта иннӕ хӕстон поэт уыцы хъуыды. Поэт уӕвын кӕй нӕ фӕфӕнды, фӕлӕ ногӕй исты зӕгъ, уый Калоты Хазбийы ныхас у. Ӕмӕ цыма Ахметка дӕр уыцы хъуыды йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райста ӕмӕ афтӕмӕй йе сфӕлдыстады фӕндагыл мӕ тохы фӕндагыл цыди, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ абоны онг йе сфӕлдыстад фаг зынгонд кӕй нӕ уыди, уый мӕм кӕмдӕр ӕрхӕндӕгдзинад дӕр ӕвзӕрын кодта, иннӕмӕй та йӕ кӕй базыдтам, уый та ӕхсызгондзинад ӕвзӕрын кӕны. Дидинӕг рафтауӕг уалдзӕг йӕ фыццаг дыргътимӕ адӕймаджы зӕрдӕйы цы цин ӕмӕ ныфс бауадзы, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мыл бафтыдтой цардхъуаг, бынтон ӕрыгон, ӕстдӕсаздзыд Бырнацты Ахметы ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ миддуне ӕвзонг ӕмӕ сыгъдӕг хъӕлӕс хъуысы йӕ алы рӕнхъ, йӕ алы дзырдӕй дӕр. Йӕ ӕрыгон кар, йӕ цыбыр, хӕрзцыбыр царды дзырдаивадӕй йӕ бон равдисын баци йӕ курдиаты арф уидӕгтӕ. Хиуылхӕцгӕ, уӕздан, ирон лӕппуйӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕхстджынӕй, аив дзырдӕй пайда кӕнгӕйӕ ӕвдисы йӕ уарзондзинад. Кӕс-ма мӕнӕ. Кӕд-иу мын уарзонӕй уӕндонӕй ды райсай хъӕлдзӕгӕй мӕ къух, лӕудзӕн дӕ аив уынд бӕстонӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ӕдзух. Цыма иумӕ аивдӕр, хиуылхӕцгӕдӕр, уӕдӕ мӕнӕ йӕ иннӕ ӕмдзӕвгӕ Мӕйдары. Арвӕй рухсмӕ нал ӕрттивы, у мӕрдоны хсӕвау раст, ӕрмӕст ма Терчы зарӕг ивы тар ӕхсӕвы сабыр каст. Диссаджы нывтӕ. Бырнацты хӕдзарӕй хӕстмӕ ацыдысты фондзӕй. Мӕ мады фыд Къобор, йе фсымӕр Коля, йӕ хо Варка, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Ахмӕт ӕмӕ мӕ мады хистӕр ӕфсымӕр Коля. Коля ӕмӕ Ахмӕт хӕстӕй нал сыздӕхтысты. Йӕ зӕрдӕ хӕстӕй рыст кӕмӕн вӕййы, уый хӕсты кой нӕ фӕкӕны. Мӕ, мӕ хӕдзар дӕр афтӕ баззади, мӕ хӕсты кой иу никуы кодта мӕ мады фыд. Йе рахмӕты тыххӕй бирӕ нӕ зонын. Зонын ӕй, райгуырди 1902 ӕртыккӕгӕм азы Нары хъӕуы. И фӕстӕ ралыгъдысты бинонтӕй Къостайы хъӕумӕ, кӕм фӕцис каст скъола. Уый фӕстӕ Ирон театры цур цы театралон студи уыди, уырдӕм бацыди ахуыр кӕнынмӕ актеры дӕсныйадыл. Хъӕрдӕрӕй никӕмӕн скодта, фӕахуыр дзы кодта иу аз, фӕлӕ хӕст райдыдта ӕмӕ йӕ хӕстмӕ ахуыдтой. Ӕмдзӕвгӕты раджы фыссын райдыдта Ахмӕт, фӕлӕ сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ, ӕнцонкӕсӕн ӕмӕ сӕ ерыс куы фӕкӕсын, уӕд мӕ цӕстыл уайы, цы адӕймаг уыди, цы уды конд ын уыди, цӕуыл хъуыды кодта, цӕуыл мӕт кодта. Ерӕй не рыййӕфтон, фӕлӕ йӕ цыма зонгӕ кӕнын, афтӕ мӕм кӕсы. Кӕд йӕ фӕстӕ цот нӕ баззад, уӕддӕр ныууагъта рӕсугъд фӕд, аив фӕд. Ӕмӕ мӕнӕн ӕхсызгон у, уал азы фӕстӕ уӕддӕр кӕй рабӕрӕг сты йӕ куыстытӕ, йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ нывтӕ, цы курдиатджын адӕймаг уыди, уый бӕрӕг у йе сфӕлдыстадӕй. Бырнацты Ахмӕт, лӕппуйы зарӕг, Кӕдӕм мын фӕтахтӕ, мӕ уарзон бӕлон? Ӕнӕ дӕу дзыназын, цӕрын нӕу мӕ бон. Ӕхсӕв дӕр мӕ фыны, фӕуынын ӕз дӕу, Ӕз уарзын дӕу, уарзын, уый сусӕггаг нӕу. Мӕй арвӕй ӕрттивы, мӕ калы тӕмӕн, Ӕртӕх мӕ та зарон, мӕ зарӕг. дӕуӕн. Музафер, Ахмӕтӕн йӕ къухфыстытӕ ӕрбахастон, цӕмӕй сӕм ӕркӕсай, фӕлӕ уал дын ӕппӕты фыццаг йӕ къам равдисон, мӕнӕ цы диссаджы рӕсугъд лӕппу уыдис. Нӕ, нывгонды хуызӕн раст. Нывгӕнӕджы конд цыма уый хуызӕн. Диссаг у, ныронг йӕ кой куы никуы райхъуысти, уый. Ӕз ын йе мдзӕвгӕтӕ бакастӕн, ӕмӕ мӕм афтӕ сдзырдта мӕ зӕрдӕ, диссаджы курдиаты хицау уыди. Ӕмӕ дыууӕ хъуыддаджы иу ӕрыгонӕй афтӕ ӕваст куыд цӕуынмӕ хъавыди ӕмӕ бацыдаид тынг цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ литературӕмӕ, уый тыххӕй мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ хъуыдыкӕнынад чи у, уый уӕрӕх у. Стӕй ӕмдзӕвгӕйы арӕзт дӕр банкъардта, уый тыххӕй мӕ алыхуызон бӕрцбарӕнтыл фыст сты йе ӕмдзӕвгӕтӕ. Адӕймаг йӕ 16 15 стӕсаздӕй кӕй фыста, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ ахӕм ӕмвӕзадыл фыст сты, ӕмӕ дзы адӕймаджы зӕрдӕ рухс кӕны. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр иу цалдӕр рӕнхъы бакӕсдзынӕн, тынг цыбыр ӕмдзӕвгӕ у, фӕззӕг, зӕгъгӕ. Арвӕн йӕ астӕуӕй нал кӕсы хур, быдыртӕ иууылдӕр адардтой бур. Комрӕбын хъӕлдзӕгӕй нал зары дон, алыгъдис фӕззӕгӕй уалдзыгон бон. Дымгӕ ныр тар мигътыл калы йӕ маст, бӕлӕсты сау хихтӕ тоны ӕваст, быдыртӕй нал цӕуы мӕргътӕн сӕ зард, фӕззӕджы тархуызӕй зӕрдӕ нынкъард. Комрӕбын хъӕлдзӕгӕй нал зары дон, бамбӕхсти фӕззӕгӕй уалдзыгон бон. Нырма мӕ рӕсугъддӕр куыд зӕгъдзынӕ фӕззӕджы тыххӕй. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ стӕй куыддӕр хӕст райдыдтай, афтӕ цы йыл цыди ӕвддӕс азмӕ, йӕ уӕд йӕ цӕттӕ уыди райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Хӕсты размӕ дӕр нӕ, хӕст фӕстӕ дӕр нӕ, фӕлӕ хӕст куыддӕр райдыдтай, афтӕ ӕмӕ стыр хъыгагӕн, кӕм фӕмарди, кӕд фӕмарди, уый бӕрӕг дӕр нӕй, ӕнӕбӕрӕгӕй фесӕфти, зӕгъгӕ, ахӕм. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ахӕм ныхас ис, къухфыстӕ нӕ судзынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый раст уыди Сандйӕ дӕр. Сӕ рӕстӕг ныр ӕрцыдис. Уӕдӕ ӕмӕ судзгӕ куы нӕ бакӕной, уӕд сын тас нӕу ӕмӕ кӕй ӕрхӕццӕ сты махмӕ, уый раст хъуыддаг уыд. Ницы хъуамӕ сӕфа, ахӕм адӕмы ном хъуамӕ рох ма уа. Ныр мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕн сӕхимӕ куы рахизӕм, уӕд цы у ӕмдзӕвгӕ? Ӕмдзӕвгӕ цыппаррӕнхъонтӕй арӕзт вӕййы, фӕлӕ уымӕй диссаг нӕ вӕййы. Мӕнӕ дзырдтӕ куыд равӕрай кӕрӕдзи фӕдыл, ис номдар, ис мивдисӕг, ис номивӕг, ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыдоны хсӕн и бастдзинад. Мӕ сын сӕ бастдзинад ӕрдзон хуызы куы нӕ ӕнкъарай, уӕд дӕ бон нӕ бауыдзӕнис уыцы ӕнкъарӕнтӕ дзырды мидӕг равдисын. Ӕмӕ Ахмӕт ацы ӕнкъарынад йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд кӕй уыди ӕмӕ зӕрдӕйы кӕй фыста, уый ӕнӕуӕлдай ныхасӕй бӕрӕг у. Фӕлӕ мӕнӕ Къостайы мах куы фӕкӕсӕм, уӕд нӕ дисы бафтауынц йӕ рӕнхъӕвӕрд, куыд дзӕбӕх сӕвӕры. Мӕнӕ хуымӕтӕджы агуыридур куы райсай, уӕд иу хӕдзар цур фӕцӕйцӕудзынӕ, ӕмӕ дӕ дуртӕ куыд ӕвӕрд сты кӕрӕдзиуыл, уый дисы бафтаудзӕнис. Иннӕ ран та дӕм ӕппындӕр ницы ӕнкъарӕнтӕ ныууадздзысты, уымӕн ӕмӕ сисамайӕг чи уыди, уый дӕсны нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ алы хӕдзар дӕр у фӕлгонц. Алы хӕдзар дӕр у уацмыс. Мӕ цӕмӕй дуртӕй хӕдзар скӕнай ӕмӕ дзы уацмыс рауайа, уый тыххӕй хъӕуы дӕсныйад. Афтӕ у йӕ хабар мӕнӕ фысджытӕн дӕр, уӕлдайдӕр та поэттӕн. Ӕмӕ мӕнӕ куыд дзӕбӕх ӕвӕры дзырд дзырды фӕстӕ йӕ рӕнхъӕвӕрд, уӕдӕ рӕнхъытӕн сӕ мидисамад кӕрӕдзи фӕстӕ цӕуы, ӕмӕ дзы не нкъарӕнтӕ дӕлӕмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Бырнацты Ахмӕт. Ӕз абон фӕзындтӕн мӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Кӕм ма уыд ныккалӕн мӕ зӕрдӕйы цин. Мӕ цӕстӕнгас ластой нӕ хӕхтӕ сӕхимӕ, Тӕмӕнтӕ сыл калдта рӕсугъд хурзӕрин. Бӕрзонд арвыл мигътӕ лыгъдысты фӕйнӕрдӕм, Ныссабыр ис ӕрдз дӕр, фӕирддӕр ис бон, Ӕрмӕст ма хъӕргӕнгӕ згъордта дӕлдӕрты, Йӕ комы фынк калгӕ, хӕлхӕлгӕнгӕ дон. Ӕз дардӕй фӕлгӕсыдтӕн не стыр Хъӕриумӕ. Ам ме взонджы бонтӕ ӕрвыстон кӕддӕр, Фӕлӕ-иу дзы цинад нӕ цыди мӕ риумӕ. Ӕрмӕст-иу дзы хъуыстон нӕ урс дӕтты хъӕр. Зын тухи, зын куыст-иу ам кодтой хӕххонтӕ. Бынмӕ-иу лӕдӕрстис цӕстысыгау дон, кӕд-иу кастис арвӕй сыгъзӕрин рӕсугъд хур. Уӕддӕр-иу нӕ тавта мӕгуыр лӕджы бон. Ӕз дӕр ам фыййауӕй мӕ бонтӕ ӕрвыстон. Фӕлӕ дӕ нӕ фауын, мӕ ницӕйаг цард, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕнӕн ды мӕ ныфс дӕ. Дӕуыл у мӕ хъӕубӕстӕ абон мӕ зард. Ис йе мдзӕвгӕтӕ йӕ уацмысты хсӕн ахӕмтӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, иуы бынмӕ фыссы 40 фыццӕгӕм аз, 39 аз, суадоны был, зӕгъӕм, ӕрдзы хъӕбысы, мӕ уый дӕр у ууыл дзурӕг, Ахметка рӕсугъд зӕрдӕйы хицау кӕй уыди, романтик кӕй уыди, хой. Йӕ рӕсугъд удыхъӕд, йӕ рӕсугъд хъуыдытӕ уыдысты бӕстӕйӕн нывонд, фӕлӕ идеологийы фӕдыл нӕ цыди. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ лирикӕ чи у, уый дӕр у сыгъдӕг, аив, фӕлгонцджын. Бырнацты Ахмӕт. Ӕвзонг зӕрдӕ. Ӕвзонг зӕрдӕ риуӕй ӕддӕмӕ ӕхсиды, уый риуы куы калы тӕмӕн. Стӕй уарзоны зӕлтӕм хӕларӕй фӕсиды, фӕзын ма мӕм тагъддӕр, лымӕн. Цӕмӕй царды гуылфмӕ ӕзгъорӕм ныр иумӕ, сӕрибар дзы агурӕм фаг. Цӕмӕй уой нӕ фӕндтӕ, нӕ хъуыдытӕ иумӕ, хуыздӕр куыд уа цардӕн йӕ уаг. Зынг цӕстӕй ӕрттивы рӕсугъд хур уӕларвӕй, йӕ тынтӕ куы калынц тӕмӕн. Фӕзын ма мӕ лымӕн, ӕмӕ та хӕларӕй ӕрынцой уа зӕрдӕ мӕнӕн. Уӕдӕ уыцы ӕрыгон лӕппу бынтон сывӕллон ӕмӕ хӕст афтӕ чи банкъардта 40 фыццӕгӕм азы, йӕ лыстӕс аз йеддӕмӕ нӕма цыд. Мӕ мамӕ нӕ кӕстытӕ фыссумӕ. Ныббырста знаг фашист нӕ ныхмӕ, цӕмӕй ныл уа ныр сау къӕлӕт. Цӕйнӕфӕлтау йӕ мӕрдджын дзыхмӕ мах бахауӕм, фӕлтау мӕлӕт. Ныббырстой фидиссаг лӕгмартӕ нӕ гуырӕн бӕстӕм махӕн васт ссидынӕн нӕртон хъайтартӕ, цӕмӕй ӕрцӕуа не знаг саст. Сывӕллон сиды. Ӕмӕ ӕппӕты диссагдӕр та мӕм фӕкасти, абон дӕр тынг актуалон чи у, уыцы рӕнхъытӕ. Мӕнӕ цыма фӕдзӕхсгӕ кӕны гӕрзифтонг тыхты дӕр, бӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕфсады дӕр, ӕппӕт адӕмы дӕр цырддзастӕй лӕуу, афтӕ хуыйны ӕмдзӕвгӕ. Цырддзастӕй лӕуу, дӕ хӕцӕнгӕрзтӕ ӕдзух ӕргъӕвдӕй дар, цӕмӕй нӕ уарзон Фыдыбӕстӕн фашист нӕ дара бар. Ӕрра куыдзау ӕнӕсцухӕй лӕбурынӕм ӕдзух, цӕттӕйӕ лӕуу, ӕндон къухӕй нылвасӕм ын йӕ хурх. Мӕ йе ппӕт ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр сты афтӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ, цӕттӕ, фидар, алы хуызы дӕр. Райдзаст махӕн у нӕ сӕры, хур нӕ мин цӕстӕй кӕсы, рӕзгӕ ног ӕндон фӕлтӕрӕн, амонд цин ма хӕссы, мӕнӕ сабитӕ цъӕх нӕу, къазынц рухс урс ӕмыркас, райдзаст цъӕх фӕзӕй сӕ кӕуыл, зӕлы сабиты цъӕхас, фалдӕр нусон черг згъоры, хойы цъӕх дурты лӕсӕр, ӕмӕ сабиты ухоны хъӕлдзӕг амондджын фӕлтӕр. Абон худ райдзаст бӕсты хур йӕ мин цӕстӕй кӕсы. Дымгӕ синаты къӕлӕстӕ ирдгӕ алырдӕм хӕссы. Йӕ фыстытӕ бындуронӕй сты мӕнӕ классикон кӕй хонынц, классикон ӕмдзӕвгӕ цыппаррӕнхъы ӕмӕ дзы рифмӕтӕ кӕнӕ фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг, дыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм, уырыссагау сӕ перекрестные рифмы хонынц. Афтӕ сыфыст сты. Фӕлӕ уыцы ӕрыгон лӕппу фӕлвӕрдта ӕндӕр формӕтӕ агурыныл дӕр ӕмӕ ссардта дыууӕ ӕмдзӕвгӕ дзы сымбӕлдтӕн ахӕмтыл. Иу ӕмдзӕвгӕ дзы фыст у фыццагмӕ дыккаг иумӕ рифмӕ кӕнынц, ӕртыккагмӕ цыппӕрӕм та иумӕ. Иннӕ ӕмдзӕвгӕ та фыццаг ӕмӕ цыппӕрӕм иумӕ, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг иумӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы уавӕр чи уыимӕ дӕр сырӕхсти, сарӕзта сӕ. Кӕс-ма гыццыл дзы акӕсӕм иу ранӕй. Булӕмӕгъ ӕртахти. Зӕрин хур мин цӕстӕй ӕркасти мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Сӕрибар уалдзыгон фӕзтӕм мӕлгъӕвзаг булӕрмӕгъ ӕртахти. Мӕ фидауы. Йӕ иннӕ ӕмдзӕвгӕ кӕй кой скодтон, арвӕн йӕ астӕуӕй нал кӕсы хур, быдыртӕ иууылдӕр адардтой бур. Комрӕбын хъӕлдзӕгӕй нал зары дон, алыди фӕззӕгӕй уалдзыгон бон. Йӕхцы формӕтӕ систӕ, цы дыууӕ ӕндӕргъуызон ӕмдзӕвгӕ, уыдон афтӕ арӕзт цыма сӕ бирӕ ныффыста ӕмӕ тынг хорз хъуыддаг у уый. Куы цардаид, уӕд ӕнӕмӕнгӕй уаид нӕ фысджытӕ, нӕ поэттӕн сӕ тӕккӕ раззагдӕртӕй иу. Кӕс-ма. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй Ирыстонӕн кад скодтаид, Ирыстоны арӕнтӕ хызтаид ӕнӕмӕнгӕй ахӕм улӕфгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы автор чи у, Бырнацы фырт, уый йӕ бынат ӕрцахсдзӕнис ирон поэзи, ууыл ныхас дӕр нӕй, Стӕй мӕнӕ куыд фысджыты разамонӕг, афтӕ дӕр бацархайдзынӕн, цӕмӕй ацы чиныг рухс фена уый тыххӕй. Стӕй нӕ дзӕбӕх поэттӕ искӕмӕн зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй йын разныхас дӕр ныффысса, ӕмӕ йын цыдӕриддӕр баззадис, уыдон хъуамӕ рухс феной. Уымӕн ӕмӕ ацы чиныг цыдӕр ног уылӕн бахӕсдзӕнис ирон литературон процессмӕ. Дзӕнӕты бадинаг Джусойты Нафи афтӕ загъта: иу ӕмдзӕвгӕ дӕр, дам, чи ныффыста иронау, ууыл дӕр, дам, хӕцын хъӕуы. Уӕд Ахмӕт та ныффыста ӕнӕхъӕн чиныг, ӕмӕ йын йӕ чиныг куы рауадзӕм, уӕд уый Ахмӕтӕн уыдзӕни йӕ хуыздӕр ӕмӕ йе стырдӕр цыртдзӕвӕн ацы царды мидӕг. Литературон процесс арӕзт у хицӕн поэтты хъӕлӕстӕй. Мӕ Гёсы литературон процессы хъуамӕ райхъуыса Бырнацты Ахмӕты хъӕлӕс дӕр. Абон Бырнацты Ахмӕты ном нӕ Иры дзыллӕйыл кӕй азӕлыд, уый зӕрдӕйӕн цин хӕссы. Стыр бузныг ацы арфӕйаг хъуыддагыл чи бацархайдта, йӕ къух ӕм чи бакодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Кӕронбӕттӕны мӕн дӕр фӕнды иу ӕмдзӕвгӕ бакӕсын. Бырнацты Ахмӕт фын ныттари бон. Уӕд ниудта дардыл, фӕлдзӕгъдӕн кодта, уарыд мит. Ӕздӕхуызы мигъ ӕсбадтис арвыл, нырыдис кӕмтты, кодта хсид. Фынӕй кӕнын, мӕ цӕсты тарыл ныдзӕвы фын, кӕсут ма кӕс, уӕлиау уым хъуынтыз риу арвыл тахт уады ныхмӕ стыр цӕргӕс. Йӕ базыртӕ домбай уӕрӕхыл уый уадӕн акодта хъӕбыс. Уый ахуыр у егъау гӕрӕхтыл, фылдӕр ӕм уӕд ӕрцӕуы ныфс. Бырнацты лӕппу дӕр цӕргӕсау бӕргӕ ныфсджынӕй стахтис поэзийы арвы тыгъдадмӕ, фӕлӕ йын цыфыддӕр хӕст йӕ базыртӕ басыгъта. О, фӕлӕ цӕргӕс уӕддӕр цӕргӕс у, йӕ ном нӕ фесӕфт, ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ цӕрдзӕн ирон поэзийы, цӕрдзӕн нӕ зӕрдӕты.